Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Diphu Birla along pini ahir kangtang rak pen gari kachetong ajok bang kethom atum apran kedam nang. Diphu Police Station keparlo Birla atovar krongthom kachetok along pini Jakhong niphai 10 arni kopai kelangno pen ajok truck lapen bike angbong ahir kangtang rak pen kachetong ajok bike along kachethapdun sarpi inut lapen oso inut lapen bike kevek abangphu atum kopai kelangno pen ajok bang kethom atum ta kachetong adim along amat apran dam nangjuilo. Birta ketokbom apor ahut anke apran kedamjui bang kethom atum aphan pangthekpon longlelang sitame police atumsi cheparidengponlo. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. বস্তুটো মানে মই ইয়াত মানে দোকানত মানে পইচা অলপ দিব আছিলে হা, 60 টকা দিব আছিলে। তেওঁ দি থাকোঁতে মই চকলেট 10 টকা দিব ক'লো, চকলেট খাম বুলি। তেতিয়া ৰৈ আছো। তেতিয়া মানে কি কৰিছে, বাইকটো মানে সেইফালৰ পৰা আহিছে, তাৰপিছত মানে ট্ৰাকখন সেইফালৰ পৰা আহি পেলাই মানে মাইকী মানুহ আৰু তিনিজনীমান আছিলে। তাৰপিছত বাইকখনৰ লগতে একদম গপকৈ কৰি এনেকৈ মানে চোঁচৰাই লৈ গুচি গৈছে। আৰু তিনিজনীমান মানে বাচি গ'ল, মানে একদম পুৰা। তাৰপিছত মানে মাইকী মানুহজনীয়ে একো মাত মাতিবলৈ সময়ে নাপালে আৰু। মাইকী মানুহজনী যে স্পট ডেড হৈছে, বাইকত আছিল নে? এইটো বাইকতো দেখা নহয় কিন্তু দেই। এইটো যেতিয়া গাড়ীখন পাৰ যেতিয়া হৈ গৈছে, তেতিয়া মই দেখিছো আৰু। এতিয়া দেখা পাইছো, গাড়ীৰ তলত বাইকৰ সৈতে মতা মানুহ এজনৰ সৰু ল'ৰা এজন দেখা পাইছো। স্পট। আৰু বাহিৰত মাইকী মানুহ এজনীৰ ডেড বডি আছে। নহয়, তেতিয়া নেকি বস্তুটো গাড়ীটো যেতিয়া এই মানে বাইক মানে এইফালৰ পৰা আহিছে, তাৰ লগত মানে মানুহ আছে যে এইটো মই ইমান ইয়ে কৰা নাই, কিন্তু মাইকী মানুহ আছে নে নাই। গাড়ীখন যেতিয়া ডেড বডিটো মানে মাৰি পেলাই যেতিয়া পাৰ হৈ গৈছে, তেতিয়া মই দেখা পাইছো। ড্ৰাইভাৰক ধৰিব পাৰিছেনে? ড্ৰাইভাৰ ধৰিব পৰা নাই, লগে লগে পলালে। মই সেইফালে মানে গাড়ীবিলাক কণ্ট্ৰল কৰি যাওঁতে মানুহবিলাক মানে গাড়ী জাম হৈ যাব বুলি কণ্ট্ৰল কৰি যাওঁ, মই অকলশৰে আছিলো, কোনো নাছিলে তেতিয়া। এই তেতিয়া মানে ড্ৰাইভাৰটো সেইফালে পলাই গ'ল। আৰু ড্ৰাইভাৰৰ লগত হেণ্ডিমেন নাই নেকি? হেণ্ডিমেনটো দেখা নাই কিন্তু। মাত্ৰ এজনে আছে মানে? এজনে মানে নহয়, এজনে আছিলে কিন্তু। তাৰপিছত মানে মানুহটো দেখা নাই মই। যিকেইজন মৰিছে, তেওঁলোকক চিনাক্ত কৰিব পাৰিছে নেকি? নাই, নাই, মইতো চিনি নাপাওঁ। আপোনালোকৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা এতিয়ালৈকে কিবা খবৰ পাইছে নেকি যে কিবা চিনাক্ত কৰা? নাই, এতিয়ালৈকে মানে গম পোৱা নাই। গম পোৱা নাই। Deihori Kudam Singnar arong lapen Deihori Menhanse arong arat aphan Francis Terang pen jongjong akhi adat chepadamsi tovar kaselam pipon. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor police station arlo kedo Parongni arong arat aphan tovar kaselam pipon asai keklempon kepaphidun hu pu mathaponsi ning keme pen sorkar aphan chonghongbom ta kelang kepangkre ajok jongjong akhi chepadamponsi rat aphan kemathapon. Lasonsi Deihori Kudam Singnar arong pen Deihori Menhanse arong arat aphan ning keme pen Parongni aphan inghan langbung kedopik ajok jongjong akhi chepadamponsi arlong sangti kethok pipon asai klemponlo. Kedamtang ningkan pho Bharatiya Janata Party sorkar nangcharidet aphi pusitame bangso arong arat atum kepaphidun hu pu theklongponsi non anta kachelardun angthek kavedet ajok thangnat akhi adat chinghon hepin pen rat aphan rat ajoine kedam kevang kasiksak thekpon longsi tovar arlong sangti kethokpi asai klemponlo. Lapen lasonsi bangso arong arat aphan jok arat chari asong le vang pusitame panungkuk asonsi do pu mathapon pen inghan langbung atovar ajo phirlo kedam kevang keso ke-un-e pen chenglok son suri akesung kachetongpon nangkedokok ajok chetherak meme pu ajok rat chari mate jok a political a party aphan chetonte pin pen Rongni arong atum aphan tovar selam piponlo. Anparta non charibom arat chari atum mei meeting along along lam kethan Karbi Anglong chingthurpik khangjanglo pu aphong aphong rat chingrum amei along lam kethanpon ke Karbi Anglong ta chingthurpikpik pusi mei along lam than pen ale cho-enponbomlo. Bonsitame pu Duarbagori arlo along kedo Deihori Kudam Singnar arong arat aphan sorkar atum thekpon longledet ason kacheman. Atok anu langdam pulo tangte mei meeting along lam kethan thangnat kachetondam ave pusi havar arat atum ningjepon lapen thangnat kemesen avarsai rat atum chelakhapon nonputa Deihori Kudam Singnar arong arat aphan kachingthur amo asai sitame thekpon longle pusi rat atum pen chethanpon. Anparta bangso asai tovar kaselam pipon arlong sangti kethokpon lake kilometer 1 ra achitim kahelo ajak along tovar arlong sangti kethok pipon lapen rat atum kachoropon sitame pajirponlo. Howraghat LA keparlo Howraghat Development Block pen kepipon hemso keron kecheng amei kangnipon. Pini Jakhong niphai 10 arni Howraghat Indoor Stadium Auditorium Hall along Howraghat LA keparlo Howraghat Development Block pen keduk kelak arat aphan kepanong pipon PMAY-G ahemso kekim kerang piponji aphan pura pini Howraghat LA angkang along MAC constituency throksi MAC atum chetongsi chethan chimun amei mate awareness cum ceremonial foundation stone amei padopon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Nomati MAC Ritesh Enghi, Mahamaya MAC Lunsing Teron, Howraghat MAC Ajit Kumar Dey, Phuloni MAC Kangbura Killing, Langpher MAC Madhuram Lekthe, Howraghat Development Block BDO Jiljili Thaosen, JE atum pen chenglok VDC Chairman atum pen anparta hemso kelongdun beneficiary atum aphan MAC Ritesh Enghi lapen Lunsing Teron, Raju Tisso atum arideng pen hemso kelong abooklet sitame ron pajirpon. Bangso ahemso lake chiklo jonthom angbongsi patangponpo pura block asaikhi atum pen bangso amei along hemso kelongdun beneficiary atum aphan than pachinipon. Howraghat pen Sivoram Kro, Karbi Anglong News. Parla 6 arni nelitum kachingvai dolo. Mane kedamtang ningkan pho block along jitu la hemso ketangte dopik, jitu la kendriya sorkar PMAY hem ketangte dopik, lasi non ephong ke netum ta isi ning kangsam, rat aphan ning kangsam abang lalo, 26 ta homosti ta 26 ta party aphan ta nangpahai laplo. Lasi laso ning kangsam pen lapen kedamtang apor ahut hem ketangte dopik, lasi case chipi jengjang. Lasi lahai kadokave non netum la sorkar ingnidet pen along tin a-block along ta nelitum lasonsi kahumripon lapen awareness ta kepipon je itum lason klemlo pulo tangte ilitum jail ta dam nangji non apor ahut ke. Pu lahai kadokave chipi khat chipinlar lapen de la non akimi nang sanction tang ahem anta nelitum la foundation ta ke-iponlo lapen laso hojagota abang ta nelitum rat aphan kapachinipon. Inut beneficiary along ko-an? Lakh 30, la tinta installment dopo lake. 1 lakh 30 pen isi ahem kechunji angthek do ma? Do, sorkar pen lasi scheme abang bonailo, laso ateng pen lo lake. Labangso ahem ante beneficiary tong cheklem ma, mate se Lake non nelitum hedi kedamtang apor ahut theklonglo beneficiary atum aphan, actually ke aron et ateng abang beneficiary atum aphansi pinai ha atum cheklem nangji. Sita penang an apor nelitum thekponlonglo beneficiary atum atangka chudet pu ahem tangtedet hedi. Lasi non abang ke nelitum technically BDO lapen la Gram Sevak, Gram Sevika lapen JE atum chingvaiponpo, kosonsi keklempon kemeji ma, ahem patai ma, labang non nelitum asai dengbomlo. Kedamtang aningkan sitame ke kisuman adim along, kisuman homosti along ketangte ahem do, laso aputhak pilo na? Laso aputhak ke non nelitum example Mahamaya, non nelitum komane komane pen rappondetpo ahem abang nelitum patangpondet titilo. Nelitum kopine along pen che-adjust ponlo. Athe nelitum kemang ta kedamtang apor ahut anta la keduk kelak aphan kosonsi sorkar ahin pen kepipon ma, laso kepatang arrest ponsible ke nelitum dak local representative ta dokok ati. Lasi lahai abang nelitum kisuman adim along abang ke kucherapdun lap titilo. Inut beneficiary along la kekimpon ko-an achiklo an nangji? 3 months. Tin ma angbong pen patangpon. Patang-odi. APHLC Lumbajong Constituency Committee pen Diphu ahavar along kedo BJP, Congress, Independent, ASDC along kedo asongjapo songjapi do-an aphan Lorulangso pathu aklam along kedo mass joining padopon. Labangso amei along penang an aparty a-leader atum nangchepa-okdunlo pusi ningjepon. BJP pen bang 10, Congress penta bang 10, ASDC asong pen bang phli lapen Independent mate songve asong pen bang hini atum labangso amei along nangchepa-okdunlo pusi nangpachinipon. Lapen laso amei along chetongdun APHLC meiphu J I Kathar, Rajesh Tisso, Kursing Timung, Rajen Timung, Robising Ronghang, Dhoniram Timung, Kong Rongpi lapen Samson Teron atum chetongdunsi labangso chepa-okdun amei along pachunpon. 85 amonit dak APHLC along nangjoin dunlo. Kadokave amat ke nangdun-et un-e athema alanglitum daily wage akam ta, amethang akam ta kachiklem nangkok, lasi a-leader atum bang 30 dak nangdunsi a-leader atum an nangjoin dunlo itum along. Lapen non matha meme je election aphrang nangkejoin dun abang ke lake ninghok ta do. Seta election haidet BJP atum Seta BJP along dolong do ingtungtedet non. Athema BJP pulote lake chini lorlo lake, Bongo Sena atum lapen Bihari atum a council non ke cheplangdet la. Athak le nangcheklangdunde seta hala a string nangkevungdun ke, ari nangkevungdun ke halatum lo non ke. Lasi ilitum a council ke, lake bang a council, keche atum a council cheplangdet lo. Lasi ilitum Karbi lapen Inglong arat, akhei kachinghon kangtung, akhei kachepejok kangtung atum ke non BJP haidetlo seta BJP che-o si nelitum APHLC along nangjoin dunlo pini. Na mepiklo alanglitum aphan nelitum welcome lo, lapen nelitum kam ta klem rappetpo. Lapen nelitum re-election kapedothuji aphan nelitum kam jasemet si klempo, lapen la Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan non eviction varetji pu kipu. Lake nelitum kadokave chelangpet si labangso eviction kapeklem longledetji aphan nelitum klempo. Pini PP asong si nangchepadunlo. Lake pu-etlo, asong ke BJP pen lo jasemet, lapen Congress pen, ASDC pen ta do, lapen ke independent group pen ta do. Bang.